आं जे बयनो बुजिमा हायखाय बयखाय तांगै आनो बुजिया आनि बागै हालogrok बेलायखायनो नांमाने जागौ होनखाय आंखाय तांगै केबोनि बागै नांजागिया आनि लगी केबो सामुं हामिया रok फानो खायरिया दा आंखाय तांगै बनो आमो हाय खायमाया आंगै थां आनि बागै केबो कष्ट मानो abo ang tanggay naimaya ang jesek no hamjak yada ta hamjak de nung ano asakhay phiyaba amsaklay hamjak di nung jesek ano hamjago hanai sao ano waisa saklay muitu khainai di nung ang dol kwbangmani no phiyaba ani dol khai tanggay kebo phano nungya joto no nijini kok simi sawi khonariwa ano kebo ani kok rokhai tanggay saya je borok ano kwbangma khai bwkhao kwsariya da angkhai tanggay amo haikhe bono bwkhao kwsariwi maya jebo ano dukho phunangma haikhe angkhai tanggay bono dukho phunanggai maya ang jesek phano joto baino halo gudalai tongnani saitogui naidi tanggay bo bwskangni borok khai ang haikhe wansukya ang phaimani kebo phano tongthokjakya tei ani thangma bo kebo phano tanggay thang hinui sungnai kwrwi ang jesek wansukya da bini bagwi bole ano wada wansukna kisa suk phano ani bagwi ano nole nugu bo phiyaba kahamkhai naida naina bo ano ang jotoni no asaima sal muitu tongo phiyaba ano khai kebo phano wish khainai kwrwi ang khas bo afro nongnai bini jefro bini ang samung goriu ingya khai ang kebo phano ya ang bo bwkha pathor hai swnamnani muchungkha tabukle kebo bai nangjagwi eba use khaijagwi tongnani muchungliya hai phano tongwi maya angkhai tanggwi bo maya kebono hamya treat khaina ani sak bisingo hamjangma siko bulung nung ano waisasuk bujinani saitogwi nainaba waisasuk nini bwkhano tuwi ani ganawo achugwi naidi waisasuk samung nangjagyawi kok sawi nainaba waisasuk samung nangjagyawi kok sawi